ça va pas gêner. Hein. Non, c'est pas grave. Et après, tu vois, des fois, t'as le béton qui te... Tu vois, il faut pas grand-chose. Un Hein. gratte-ciel, tu dirais ça. Un gratte-ciel. Je comprends pourquoi tu prends du poids, toi, hein, je veux dire, hein. Physiquement. Physiquement, là, tu sais pas, là.